Tuni Mate khan lian 13, a tang 54na pan 58na ciang i sim hi. Tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah ama i khankhiatna khua a ciahna thu i sim hi. A khua ah ama in thu gen in ah lamdangte a bawl tak ciangin khuapihte in ah, hih mipa in ah hih bang pilna, hih bang vangliatnate koi pan ngah ahi hiam? Hih mipa in ah khutsiampa tapa, Mary ta, a sanggamte zong eite tawh om, ci-in ah gen uh a, ama i thugente, ama i bawlna lamdangte amaute in ah sang zo lo uh hi. Tua ahih manin Topa in ah kamsangte in amau khua le amau inn sim loh mundang tengah zahtakna a ngah uh hi, ci-in ah tuni khasia takin ah hong gen in ah, tua mun santakah amaute i uplahna hangin na lamdang tampi bawl lo hi, cih thu tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah eite in ah i sim hi. Hih thu i et tak ciangin Topa Jesu in ah mundang khempeuh a pai kawikawina ah mite in na pahtawi in, mite in na dawn na muak in, mite in ama i thugente thupi sa in ngai hi. Hih bang gualzawhna tawh amah in ah a khua hong ciah tak ciangin a khuapihte in a lungdampih ding kim lai, amaute in ah lungdampih zo lo hi. Lai Siangtho sungah a nuamte tawh nuamkhawm ding cih thu ah khuapihte in ah nuamkhawm zo lo, lungdampih zo lo cih thu eite in ah tuni in ah i mu hi. Hih in ah bang hang hiam cih eite in ah i et tak ciangin amaute i ngaihsutna a luite paikhia zo lo uh hang ahi hi, cih eite in ah a tom in ah eite in ah i mu hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu a khankhiatna ahih mah bangin ama i neu lai in ah, amah in ah a nasepte ahi zongin, a gamtatte ahi zongin, ama i a pa tawh letama nasepte a sepnate ahi zongin ah, amaute in ah ama i neu lai thu, ama i nunlui thute a khuapihte in ah na thei lo mahmah uh hi. Tua thei uh in ah, tua bangmah in ah hih pa hi ding hi, ci-in ah a tuni ciang dong, a khua hong ciah kik ciang dong amaute in ah tua bang lungsim tawh na mu lai ahih manin ah na neu et uh hi, na thupi sim lo hi. Tua i et tak ciangin eite in ah i lungsimte bangci hiam cih eite kingaihsut kik ding zong ahi hi. Mi khatpeuh eite in ah i muh tak ciangin hih nu hih pa in ah a kikhel thei lo ding bangin ah eite in ah i ngaihsun kei ding hi. Amah in ah bangzahta in ah a nunluite ah gina lo hi ta se mah leh, tua nu tua pa in ah nunluite ah guta ahi phial zong, gamtat hoih loh tawh a gamta ahi phial zong, zukham ankham in om ahi phial zongin ah, amah in ah a kikhel thei mi hi, a thaksuak thei mi hi, cih eite in ah i muh theih ding kisam hi. Mihingte in ah kikhel thei hi. Amaute i nunlui tawh eite in ah thu i khensat kei ding hi, cih thu tuni hih Topa Jesu i pianzia tungtawn, a khuapihte i pianzia tungtawn panin ah eite in ah pilna i la thei hi. A nihna ah, a khuapihte in ah hih bang na lamdangte koi lai panin ah ngah ahi hiam, cih thu ahi hi. Amaute in ah Topa Jesu i na lamdang bawlnate le a thugennate ah angtang zo lo, lungdampih zo lo, cih thu eite in ah i mu hi. Hih in ah bang hang hiam cih leh, hih mipa in ah letama tapa hi lel lo hiam, i khuapihpa hi lel lo hiam? Bang hangin ah hih bang na lamdangte bawl thei hi hiam? Hih et tak ciangin a khuapihte in ah ama tungah hazatna hang ahi hi, cih thu eite in ah i mu hi. Hazatna in ah bang pan hong piang hiam cih leh, tua nu tua pa in, i hazat nu i hazat pa in ah ei sangin ah vanglian zaw ahi zongin, sem zo zaw ahi zongin, hau zaw ahi zongin, talent nei zaw ahi zongin, i sak tak ciangin eite in ah hazatna lungsim a kinei ahi hi. Hazatna lungsim neih tak ciangin lungdampih zo lo, nuampih zo lo. Tuni in ah hih a khuapihte in ah Topa Jesu a nuampih zawh loh hangin ah amaute i ngah phattuamna in ah bang hiam, tua mun santak ah na lamdang tampi bawl lo hi. Topa Jesu in ah bangmah na lamdang bawl lo hi, tawm bek bawl hi ci hi. Mun dang a zah in ah bawl lo hi. Tua in ah amaute i supna ahi hi. Tua ahih manin ah tu in ah eite in zong hih mi tungah hazatna lungsim, mi neu etna lungsimte tuni in ah i paihkhiat ding ahi hi. Tua hi leh eite in ah tua nu tua pa i pilna siamna ahi zongin, tua nu tua pa i thuphate eite tungah hong luang thei pan ding hi ci eite in ah tha i lak ding, i kipuahphat ding ahi hi. Tua khit tak ciang a thumna ah Topa Jesu in tua mun santak ah na lamdang tawm bek bawl hi. Na lamdang bawlna thu eite in ah i ngaihsun ding hi. Bang hangin Topa Jesu in ah na lamdang bawl ahi hiam? Mun tuamtuam ah Topa Jesu in ah mittawte zong khuamusak, khelvaite zong lampaisak, mi 5000 val bang an vak zo, na lamdang bawl zo. Ahi zongin tua na lamdangte sangin ah a thupi zaw in ah bang hiam? Tua na lamdang bawlna hangin ah mihingte lungsim, mihingte lungtang Pasian lamah a kiheina in ah a thupi penpen ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah zong Topa in ah hih mite tungah na lamdang tampi bawl lo, na lianpi a bawl lohna in ah bang hang hiam ci eite in ah i et tak ciangin hihte i lungsim a kikhel loh hang ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah tuni in ah zong Topa Jesu i kammalte, Topa Jesu i hong ompihnate in ah, Topa Jesu i lungdamna thute in ah eite lungsim hong lawn ding kisam hi, hong kikhelsak ding kisam hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah eite lungtang sungah, eite i nuntakna sungah na lianpi bawl nuam hi. Tuni in ah eite in ah hazatna lungsim tawh ahi zongin, mite tungah neu-etna lungsim tawh ahi zongin, mite tungah thukhensat nopna lungsimte tawh ahi zongin, eite in ah i kidiah tak ciangin Topa Jesu in ah i lungtangte hong kikhelsak thei lo hi. I lungtangte tuni in ah eite in ah Topa mai-ah i hon ding kisam hi. Topa aw, ka lungtang nangma i deih bangin ah hong bawl in. Ka nuntaknate sungah na lian tampi takte hong sem in, na lamdang tampi takte hong sem in. Nang kong phal hi. Keimah hong thaksuaksak dingin ka nuntakna sungah nangmah kong phal hi. Nangmah in ah ka nuntakna sungah na lamdangte tampi takte hong bawl in, ci-in ah eite in ah Topa kiangah a phal mite i hih ding kisam hi, cih thu tuni eite in ah i ki-ap ding kisam hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in ah a khuapihte kiangah na lamdang tampi a bawl lohna thu Lai Siangtho sungah i sim mah bangin, tuni in ah eite in ah eite lungtang sungah Topa Jesu in ah na lamdang a bawl theih nadingin, eite lungtang sungah tua kiphatsaknate ahi zongin, mite tungah neu-etnate ahi zongin, mite tungah hazatna lungsimte ahi zongin a paikhia mimal khat ciat i theih nadingin ah hanciam ciat ni.